Kei te tangihia tonutia te kaiārahi o Ngāti Kahungunu a Piri Shasha e te motu whānui. E hia tāngata kua tae atu ki te marae o Rongomaraeroa i Pōrangahau ki te tuku i ngā poroporoākī ki te māngai o te Kāwana Tianara o tēnei whenua. He rangatira whai mana a Shasha, 73 ngā tau, puta noa i te motu, otirā puta noa hoki i te rohe o tōna iwi ara o Ngāti Kahungunu. Kei Te Matau a Māui a tā tātou manu kāewa a Hānia Douglas arā kei Pōrangahau, te wāhi e tangihia ana a Piri Shasha e te Makiu. Heoi hei mua atu i tā tātou whakawhiti atu ki te marae o Rongomaraeroa me Hānia Douglas, tēnā kia titiro tātou ki tēnei pūrongo mō ngā mahi nui i oti ai i a Piri Shasha nōna e takatū ana. I roto i te awa o Kāoreore. Tērā pēhea rā anō ka whakatūngia anō he kōrero hei kōrerotanga mā tātou. Mai Maui Pomare. Kei te tautoko i te wāhanga motuhake ki a tātou, engari kei te whakaara i te pātai, ērā me e uaua rā te whakaua i ngā upoko mārō nei, ngā kakī whero nei, Ki tō tātou reo, ka pēhea rā? Ko tō mātou kanohi he kanohi nō te hau kāinga e puta whakapapa ana. Ko mātou ngā rangatira e tu ana i te takutai ona, ngā uri o ngā rangatira e tu ana i te takutai one e haramai nei i tēnei rā. Inā te kī te whare, te kōrero ake, e tino mihi ake ana ki a koutou. He ohorere katoa ngā mahi. Te hui tuatahi i uru ai mātou i te 79 ki Pōneke. Koira tō mātou tū tuatahi. Te mea nui i whakaaro ake mātou hei kanohi mō Ngāti Kahungunu, hei kawe i ōna kaupapa kia āta rāngona. Me tō mātou tino mōhio ētehi o ngā tino rōpū kei te whakahaeretia e mātou, e ō mātou tāngata anō. Nau mai, haere mai, hui! Nō reira, kua tahuri ētahi o ngā rangatira mana nui o te motu ki te whakakākahu i a Piri Shasha ki te whakaewarangi o Mihi Maioha. Kia whakawhiti atu tātou ki a Hānia Douglas ināianei, ko ia kei te marae o Rongomaraeroa e tatari mai ana. Hānia. Kia ora Scotty, āe kei konei au kei te marae a Te Papa e tangihia ana te, te tangata nei. Ā, heoi anō, pūkei ana te whenua i te kupu mihi, i te kupu aroha ki tēnei tangata, engari i āta rewa te ngākau i ngā kupu a tana hoa mahi i ēnei tau tata, i a Kahurangi Patsy Reddy. Ā, nā te mea he nui ngā mahi a te tangata nei, ā, ki te, ki te ārahi i tērā hunga, nē. Ā, nā reira i āta tangi taua wahine ki tēnei taonga o te mate. Ngā mana nui o te motu kua pari mai. Ki te mihi ki te taniwha hikuroa ki a Piri Shasha e takoto nei. He gave me strength, he was my voice and now my voice is gone. Tona tamaititanga i te wa ia he tino tamaiti i haramai takapau ki konei mahi ai, whakawhiti waiata me era atu āhuatanga. Ka tū mai ia ki te waiata, ā, reka, reka ki ngā taringa. Hāunga āna mahi nui i roto i ngā tau, i noho hoki ia hei paeārahi, hei pou tikanga hoki mō te kāwanatanga. But I didn't realise just how important the kaumātua is, particularly for a Governor-General who is not steeped in te ao Māori. Hei tā Kahurangi Patsy Reddy, nā Shasha i puare ai te ao Māori ki a ia, me tana haku nui i tōna rironga. He gave me that strength of connectedness and and I'll never forget him, ever. E whakaeke tonu ana ngā iwi ki te poroporoaki i te taonga o te mate. Ā, A kāti, kei konei au me tētahi o ngā hunaonga o te taonga o te mate, ko Pakake Winiata tēnei. Ā, tēnā koe. Tēnā koe, Jane. Ā, kōrerotia mai ō whakaaro mō ngā āhuatanga o tēnei rā i tino waipuketia te whenua i ngā mana nui, i ngā ingoa nui o Aotearoa whānui, kāore, ā, kaua ko te iwi Māori anake, nē? Ā, tika ana tāu, ko te, kī ana te kōrero ko te tai āniwhaniwha o te aroha i whati mai nei ki runga ki te marae, ki te rangi nei, mōna te take, Michael Piri, te hunga i whai wāhi atu ki a ia, i whai nei i ana mahi i roto i ngā tau, ahakoa kāwanatanga, ao mātauranga, ao toi, ao haka, tae katoa mai te rangi nei. Āe, ā, i puta ētahi o ngā kōrero, ngā whaikōrero, ā, mō te momo o te tangata nei, nē, ā, me te, me tana pukumahi, ā, ki te whakahonohono, ki te herehere i ēnei ao e rua, te ao Pākehā me te ao Māori, nē. Ā, kōrerotia mai ētahi o ēnā kōrero i āhua taumaha i ōna wā, nē. Āe, koia, koia tētehi o ngā kaupapa i ara ake i te rangi nei. Ko Uncle Piri tēnei i whakakī i te āputa i whakarērea iho e Lewis Moeau, ā, ko te otinga atu ko te mate. Nā reira, koinā tonu tētehi o ngā kōrero e kōrerotia ana ki konei, he āhua mōrearea tēnei momo tūranga, ka āta whakamahia, ka tino whakamahia e te kāwanatanga. Hoi anō, ahakoa tērā, mōhio tonu mātou ki te āhua o tō mātou pāpā, Ā, nāna anō tana ara i whakarite, nōna tonu te whakaaro kia, kia mahia ake rā tērā mahi ki runga i te whatumanawa, kāre i tutuki i te mutunga. Nō reira, kāre tika te kī nō, nō tētahi atu te hē. Engari, tae mai te Kāwana Tianara, tae mai te Pirimia, heke ana ngā roimata, koinā pea te mea i, i mīharo nei au, i aroha nei au, te, te kite atu i ngā roimata o te Kāwana Tianara. E tangi ana mō tēnei Tianara, O Ngāti Kahungunu, o Ngāti Raukawa hoki. Ka pai. Nā, i koina te kanohi i kitea e te motu whānui, e te ao whānui. Engari i kite koe i te, i te kanohi o te tangata nei, i kite koe i tana taha whānau. Kōrerotia mai te momo o te tangata. He tika tāu. He tika, he, e kaha ana te katoa ki te whakateatua i te tangata nei, me te tika hoki o tērā āhuatanga. Engari, inanahi nei i te wā i tae mai ai mātou, ki te marae nei, kī atu au ki te, ki te hau kāinga, ahakoa ērā kōrero whakateatua katoa i a ia, i te mutunga o te rā, koia tō mātou pāpā, koia tō mātou pōua, whakahokia mai nei ki te kāinga. Tēnā koe, Pakake. Ā, ka hoki ake ki a koe i Tāmaki, e Scotty. Tēnā koe e te tuahine Hānia, kōrua tahi ko taku matua kēkē rara a Pakake e mihi ana ki a kōrua tahi, tēnā kōrua.